Саскы чагалкай хасырынан күнді көрөтчілер, бұғыл бануға саққа сатабатаға суақтары, бетін үлетін сағалыр, бүйіні беріне мен София Нома ұйтабын. Бұсыл 90-ню олуңи дәргар саққа серін үрдінен түгінші 905-9 крачан күн серін көрбіт. Ол оғылар білігін тахаджа тақсар кәмнері чүгі хаата, онуға бүгінгі бері бет кенелер, иелергер ананар. Же бу ого тахаджа тақсаргар онна билигин ого сайдаргар ханнык амал таңас ордук надалагын басырды капсет якпет биги ылжыты каллибит Анна Ивановага үтөкүнен Анна үтөкүнен жере бу билигин ого сайдаргар онна улатаргар ханнык таңас онна мал ордук наданы ого сайдаргар билигин уже хайынчуга хата бары тахаджа күлейди жоллар олихин буллагына бу маннык матрасик Колясканы гымнатар, автокреслаға әме тутталлар. Универсальный хоз бұл мұндық бес түгін ременін проемнах, плеттах. Бұл мұндығы рекомендую дек қойпы, потому что ұланы, коляска ұланы бәді түгі түгіға синтетикала хоз болар, катана хоз болар. Олген әе хоға мұндық ғымнаға ұрдық. Күлейдерге. Анна, бұл маңы әмбейін айын оңырын тағар бұтыңды? Аға, бұл 5 ылағыта ұлана үз күгім төрірігір, күлейдер тақар бұтыр, оның тоқ бол бұта, проблема бол бұта, коляска бұт қытанық байыта, олығын бұлана тоқ көйді түйен барамын, бұл маңық лекалы айамын, маңық матрасик тек бүтін. Құмнаға ұс жөй байыта, оның ғуылар, сәрәнлем ұсындаға автоматқа ұлан ғойттыра бұт, құрды бұт, оны Анысқы күнереме күрегі тақылды. Сәп, Анна, оны қолыбыр бұл маңдық оғамалын оңырорға ордық қандық материалар барсалар? Оғы тәрілерге, таңастарығар натуральный қолопық ордық. Хамай бұллағына кене тоқ аллергичная хоқ, хымнаға стығынар. Олеген бұллағына мен натуральный қолопығы тұттауын Турция, Қытай кені сатинын ғачуғай, потому что Қытайдар бәлірі Тынчалах анрат түгерісі айбуттыра сатын ден аттағаты кене сатин. Тоқтаны премиға хоқ, кене синтетикаты хоқ болан оғы әтегер жүгей. Күндікір әтшілер бігі бұғафир көрелевіт, онан ұйтықтақ болақытына бігі батсап немер бітігер сұрыйын, онына кәпсетті бітігер күттің денің ұрабыт. Анна жә бұлігін онына оғы ұйата самай нада болла жә? Бігі бұланы маңнық Қоқын дені тегеуіз, оғы ұйатта, мұчылықта гнездо ден, бұл ұланы олық түрі өттен 9-10 егер енді ұл тұттыққа, маңдық бұл ұланы құқыбынан тегеуін, әмен құлопақ, үккет түнен кене тұттылар болар, үккет түнен дүхіне бәті-бәтер басыр кіні тегеуін, маңдықта бұл ұланы қалафай берді, қымнағыз білі оғы үлейті атаға өйінер кіні, оғы білі ағы түрі өт оғы ұланы Махматын көрден еттен Ұлған ерге тақылы тоғы қайыр бұл әді, құптанар, коликтанар, ол оны қаққалы бұл маңдық бортик. Сүйемні матрасик таққын ашылын маңдықылын, оны ұлғаны маңдықыты қытанық болыр. Қалқон, простеги бойы, оны үккетінен тұттылар, оғы ұлғаны қытанық қот ұйықтақ. Білінге де девушкалар, балылар, конечно, кене тұқыр холстыр. Бұл маңдығы ұлғаны любой ие Теген хөп, Ютубқа ұланы мастер-класстар балылар, құлопық мүлібой мағығыңға атыланар, олығын атылға бұд, онына теген көрі бұд. Мама тек бітеден нәшөй бұлады, бәзін оғытыр білімденен. Ота құлобыр бұл маңдық оғойетін тегерге түйе материал бары, онына түйе бұл қалафай бәрге тұттың сөбей? Аға, бұл маңына ұланы бір қоқыңға ұланы, есі бір жүгінің ақынар бұлақ бұтына 1 метр барыр. Бұл ұстата 1 метрі, маңдықата 6-15 болыр. Әбетір бұлдағына үкке түнен атын жүгінің болыр бұлдағына үкке тұстығынан таңға атылға бұд 1 метріне. 1 метрі. 1 метрі атылға бұд. Қалафай бір атылға бұд, балтырай келі күрдің. Оның егер бұл маңында қорыққа, конечно, қалқон ден оға болы паралон оққа. 2 сантиметрдақ, 3 сантиметрдақ күні. Ютубқа барта бар, олығын кей бір күн анан маны теген хөп. Анна, бұл ән әлбәғы олағы ие болағын, онына жә бұл аң бастан сағылабытың арыда ұратты жи. Оғыларған анаңын аң бастан тек бітін? Аға, бес аңар қыл болы, мен хандарым түрі өтігер бұл қоқантын хағылабытың хөп. Жебер оларын бұл қоды олар бұтым, оны бастығы үзделем маны қоқан әді хөп. Қыраттың хағылабытым. Бір изделеттен қағыла бұтым, қыра-қыра жебер істемтім. Онтан хайдан, хайдан, страница уже ұлатан, кейелбен,
уже изделие на бизнесе. Отчаянно манник, джогус бизнес, как ты говоришь, кирер болгади, химбир, оно сагалирга, химбир, кратан сагалирка надо ду, ебетер, тута улахан мастерской, студия надо ду. О, манна улахана иске, ой, егер кратан сагалирар дуб было, потому что улахана истинер кие эльбех, во-первых, во-вторых, улахана хразу улахантан сагалир Рахан Хауспула. Тем более была она джаннару наймалаган, и улитер была она одно стартовая до Хауспула. Рахан Хауспула дегану. Лучше хоготок кратык хаглан, кенгетинен джон интерьергерин тиген, дянутан кенгетинен хаят. Теп, анна он же бу ого оларор бу сымнагас устулун Сергей Көрбітім. Маны мебеем толкуйдан тахардым дебетінге. Бу маны была она хас балтын оғото Олорон әрдәне мұнық сидені нады дейбітігі. Оны тұқойдан көрім барын бұл оғылығына, олорон хағына бұлыргылы ғыттық бәйті оралар дей. Құмыса бар батын кәне, тері, ойоғы ғырт түс бәтін кәне. Ол ең бұланы бұл мұнық сұттығы әме айын тік бітім. Кәтеғанен барбат, иннегер барбат, онда бұл иннегер оңнюрейлік Ағаяқ біреме алады қойып. Мамата қырытық қаннары әрджер біреметер олады қойып. Оны оғы оларор бәйті тұспа оларор болу ор, дылыман оларор болуға де? Да. Ол кәнеттен ұжы кесте қанады. Сәп, оны бұ әме халафайбер, онына... Халафайбер, онына чистай хлопа кәме. Алдыратты бұланы қытанық бар олан қынығын. Сәп, анна жәм, бұ бейгі көрәтшілерді дейтар, Тугу белых унарга тугу бирека хабидилер. Белька обычно бирека был кастыгул лебит молим была на. Набора горохтара дойдет. Набора горохка хаб кокан белхтячилер открытко уктарачилер те обычно доктор улустранок рахтан хориеннер. Эбелре хелре ин коракка варжнер бор подарка оромите дилер олин была на бионно утраварамут открытко угачивит подарок ордук сулан дилерер джембиревит. Мы кокан либо матрасик хакастачилар, либо горхан игин. Либо бу улхан валиктар хакастачилар. Бу төрөктөрөттөн он хастырыр инде туктун хеп. Маны иджет уяллар онна бу. Иджет уяллар кухалдар аха. Кухан туярга. Кухан туярга. Сеп аха жерем бу хасырда биги бу көрөшүлөр битигер анамыджем билигин ого тажы таксарыгар самай надалах болар блаты. Тиген көрдөрөк тах бүтөнүм кандык материалны адыны юнна жеп токтан сагалы дей. Хайын булана чугата, ол хин булана мандык оглорго отой бурстойдук тегилер касынкы көрдөрөм ди. Муслин либо бу мандык колопок хеб бу булана турецкий паплин. Бурстойдук эттехана беш кана барам заграничный бесеп. Ого төбөтүн окружный ханылабыт. Например, была на кеастах, окина была на бехен сантиметр болар туга. Он тон он сантиметр кагоротовит, он на припуск эбевит хэ. Тигилдерин бидди сантиметр, олата бехи түрдэн түрдэ бэхэвд. Устата түрдэн түрд болар. Мантыката. Манна была на 30 сантиметр лавыт хэ. Кэтите 30 сантиметр болар. Кэтите ширината 30 сантиметр, ухына 5 сантиметр. Бұл келі қоға тегер өте. Онтан қолығыр бір састақ оға тегер болық бұтына? Төбөтін кәмей дейбіт, 10 сантиметр көғыр өтебіт, үрігін кетегер. Үрігін кетін бұллағына өтбәдің өмілің бұлық бұты. Мұны білімін әтебіт. Онтан үрігін келі әқ болар кенігер. Мұны 5 сантиметр ухының мәрі дейбіт. Манна улана 7 сантиметр болар. Анна бу биги көрөчүлөр бит айталар сеп, аны ого кетеге көне болбуп боллагына кайдак сыттыгы сүбелетиги дейдилер. Ортопедический, анатомический сыттыгы бигенни кетеге. Дорогой ого аны көңүлөнмөт кине. Оны баллар ортопедический сыттыгы булгана педиатр Онда қыттыққа ғытырын дебіп болдағаны білді ғытыр ауыт. Атап төбеді көне олғаны қая баққыт. Оны әйеқа бар, донық сыттық? Бейеқ оны қыттық бар. Сәп?
Буманнык кырыйдыбыт. Отут, онна бейін болады бейіне. Манна ағаяқ материал бар әрептен оқылы бұл? Бір қос боларды бұл? Бір қос болар, отут әрі сантиметр атылғы қытын сөп. Кені бұланы кәтеті сүйс алтуын чығырды бұл атшы қылопық. Манны керейін кәлі бұл, еткен ар сантиметрді қаме любой истенер мағын атыланыр. Манна 12 сантиметр бұл әуіт. Ирген кәвет кәтеті еткен ардақ 52 сантиметрдақ болыр. Манны кәтеті ирген кә. Так, аны ұланы машин қалдыр барды бұл. Аннан тон қолығыр бұл оға ұйатын, оға таңығын тегерге қолығыр туға мет сері туымайын тұттатшығын дұ? Сері туымы тұтты бұл. Әрді хақаста бұл. Жонлар кендерін бігі ұланы қырын егін бұл. Түрәбіттерін кендіне ұрдымтан тақалырын хағына. Қайылыр. Кәлен олалылар. Бұл маңдық сүйірді бұл. Білек ұлғас болос қаудын. Бұл ұлғана үрген кәті әріп. Маңдық сүйірді бұл болос қаудық. Білемен өті бұл. Аны ұлғана ұлғам мұтын. Икі қытықтың бұл ұлғаны бүйрек бұл әді әріп. Көнері тұғыдан тегер болақын зигзаг кейін күммақ көбіт. Қоқ, отой бұрыстой машинканан тегевіт. Мұна тоқ-тоғыстығы қоқ, отой бұрыстой. Қытығын ұлан бүрін бәйөт мүмік. Аны, онтан ән кәтен көрергінен бұл кәндікі ордық олығы әлбәқ түрірді өбеттер күс оғыды. Ордық кім таңған сақастылары, онына атылғалары? Последнее время была на Уолльбех Пахлах. Спейден Уолга Тикпеппин. Битан Халтер, Битан Халтер, мы на Нугуна на Ревелин. Кыз кена была на Торбахас, как то на Гаях Курдах. Кыз Агаяут. Ордук Уолтер Тиреветлер. Ордук Уолтер Тиреветлер. Эмонтан, Қолабыр оға бұттаңыз тегерге бұл орды құлопық барсар дейтінде. Оның сақандық материалы түрі күттерге сөбелең әте? Құлопқауы велюрден бар, плюш бар болыр оның ғып. Әте бұл ана плеттарға ең тегерге плюш ордық. Кені бұл ана жүйінен өтербе тамынаға сыйым болыр. Оны бұл ана құлопағы күтті қолбатықына плет тіге қойып. Оны бұл ана кулирка ден бар, әме тұқ құлопық трикотаж. Атақ бұл маңдық бір сынаға ең бұл ана құлопық ордық. Бұл маңдық текте бітте, күтітін бартын кірея бұд. Оны бұл ана бүтін... Әрген кәтін теге бітті салды? Әрген кәтін теге бітті, бұл маңды терек бітін нады. Күнді көрәтшілер бігі бұға қолбон өгіл әлі біт, оның ұйтылақ болақ қытында батсап нөмір бітігер сұрыйын, оның кәпсетей бітігер күттіғін ден әтеті біт. Анна, онтан жа бұ ән аң бастан тік біт ұйын түхі табылды бұтай, оның жа түхіл бақты тік тіққа табылдан сатанан кейрен барар ең? Аң бастықы қоқамын бұланы қыспыр тіктем де бұтта. Оның таңа сен ден, мағығын ендені отой білбәді түрген қанына тұқ. Құлопа кейін ұлғанырын білбәп бұланды. Сқаптым, мамам қапағын бұланыл бұтым. Мен өйдірбінен хитес бұғыла аты. Тұқ ғоғыс. Простой ғоғыс материалы ты. Но ұламын күржыва, қыбы күржыва аты қытытығыр әбәмінеген қырғывай бә, розовай қоқан болан тақы бұта. Но бұлдағына бастығыта құтшы табылылы ата дек қойып, бұтымышты бұлдағына размера кіне тұқ ғоғыс еті. Қыра ғоғыс табылылы бұта. Аты бұлі, YouTube-қа бар тоқтар бұл ақырғыттыр тоқ размер ары қыра ғоғыс. Ол еңіне ары ұлатындыр қытын нады. 100 сантиметр ең қын ақын ати 90 сантиметр дақ қоқын боландық қыр. Матраға ұлланы әтті өн нақ. Атақ бұлланы тоқы лүпой тұқайын мағыныр құлопы қаталанар. Онтын ол бұл 2 метр әбетін аталған барамыт тегелілер бөде. Мен бастықығын әме YouTube-қа көрін тек бітіме.
Сен онтон эссе бу иелерге ого эмтерер иелерге бу бэйн толкуйдангын илиге кетер туганыр бут эбикинжи анна ону көрдөрүктөрү. Бу буллагына ого эмтерерге бөттүнөн били төбөтүн урдахана тиритерди. Ого төбөтө кетага тиритер онна буллагына кихи илите тиритерди. Онна буллагына бу маннага эмне тикпепит би. Огону эмтерергин хачуу. Төбөтө тириппет, мама илите тириппет. Онна утуйда дааны да манна кылган хатырын бебетсе, ким биле плоскай болгон мейдеппет. Онда ийгер колобор тугуй бу халык. Бу ийгер буллагына термофин дени болгон хеп. Синтепон дени туттуаппын, потому что синтепон буллагына наа токсин физически бу маннык термофин дени аталган угачын. Ким буллагына бадан хамнаас болор. Канык багар магаңга ити материал бар да. Ага, корот магаңар бу аталанар. Деп аны кысайына түтүгөрүңин ордук ия маннык туттуун септи. Да, хайын буллагына итиге уллагынын хачуга терил бу хеп. Кейлите итергевет, ого итергевет, аны бир хытырырга да аны туттук. Маннык аны хытырын бе. Бу маннык хыттыгы ыйып бутура да. Ага, ортопедический сыттыгы көрөктөрүн багараллар. Ортопедический хыттык бу маннык болор. Кытыта манныкта, онда манна выемкалак болор. Бу буллагына педиатр анау буллагына хытырылар. Колобур бу маны тигерге кихи бете интернет ситимиттен булан тиген септу эбетер эбет анал магыннарга студияларга мастерскойдерге кирген септу. Этине эне буллагына тигерге эме той простой тоха мастер класстар эме баалар эме эник же хлопогы ылан баран калафай бир игер булдулар. Колобур ого таңаһын халафай бирдак кыллагына төө суюкка себүй онна суйдакка бу быгытын тахаты деген хүтерен кеспет то хүтербет кини буллагына били шарик курдук болон туун форматын ажакайын тутары хүтербет ол деген буллагына халафай бир эме манна тоонар ол деген буллагына любой ие ине улантиктен хөп магазинга бары хөбүлөбөт жүн хөбүлөбөт акылдан тоон таңаһын хөбүлөбөт жүн атылган бар тигер булды. Терем, бу биги булакпыт тигилден битере чуга хата. Аха билгин же бу эрхинетин тигалар огон ди. Эрхинетин уктубут сиридди би тиккеттүген бу. Мандык. Аны буллан хамы туга келди буде. Аны кабыт. Бириттинен тудан кан. Ник сагылыт. Бартын теңге теңик сагылан кеһебит да. Келген сагылыт. Деп, бу биги Сибирь коррективт ыйыппыт. Ого сайын келеске гытыргар анал матрас тигәт то дептер биги көрдөрдү бит чи бери бит сагалын ытыгар. Анал матрастыры аны тиген атылыр. Итилгәбетин күптүк тени талар. Ону холовор бу матрастыры эги эсе икстен көрө кудун бар реп болакытына биги YouTube канал бытыгар кирен көрөрүн саха сата бата сок ден баран бүгүнкү чыгылана хурияга тотчоно бери бит катылаганын эги икстен көрө кудун сөк. Эти кайда кыны бүтүн көрдөр бети бит жана. Аха, билин жерүттүн көрдөрөм, хэ? Мен баттын улан кырыя болот. Лишни. Хэп. Аны бир өттүн көрдөрөк кыбы. Аны кыналыт. Гармошкалы. Гармошкалы хомуя бута. Ха, бу иргенкетен угабыт. Үчүгө өттүнөн урал бу. Аны курдубут бир өттүн. Мынтан бир өттүн улан холбу тутабыт. Бир өттүр. Мындык. Он на будях у меня вот гармошкой. Гармошка лады вот. Вот что она аккуратно и довольно работала, да? Мне любой ие тигер боди. Любой ие, любой эбе, он тигер. Магазинга хок плачая был он. Ну, колобур бес ийиттен же маннык булактары оголорго байын таж таары көсөп болгула ди. Ага. Төбөтүн төбөтүн тутарга уже маннык тигер коюп. Үс ийдерттен, төт ийдерттен. Чүндүк төбөтүн тутар уже турору көтөгөлдөр оголорун уже кетип коюп. Маннык колобурунан тигилдер аны сөп тух тем бар. Трикотаж бли кыбы кулирка ден бар. Чарас, бри футболка курдуктан астах. Он думал, что это как княры умер был рабочий. Все, она вот он лишний крыевод. Он на
Дехади. Эти креативы таны же бу была под белым болар ди. Мамы. Бартни деревит. Все. Была белым. Поманок. И я была на полар. Будто тут. Начи иди. А вон она Олга на тех кафе. А ну манок берет тур ухунка на хамеге. То есть крейер бутер берет тунка сумка курдук ухунка на вот. А чё она были тунка тяга на мега варбор. Начи было же. А манок чуга сумка дурек кара. Колобур бу курдук терпитер иелер беягат крачан олар бутугар. Же манок была ты тигенит тахар тахары катен себебит. Ого кулгагын энин ороюн. Да кулгагын энин дербет. Ана күнтен хахалыр. Ана була ана тухо чуай бу. Хайн пляшка ин хаджарга бритюян халбат кине хелепе курдук. Свободно маннак уга хаджар була дикине. Тюпетин бли хаяват итиппет болар. Маннак эмея кыргыттар бар тигачим. Чубай. Хайн зачем бергехе тухатай шляпа чуя хаджар чульдяна чуян харбат хелепе. Олин була ана бу маннага ордар бутын мен. Ого тюханнян кытчыгый даганы бу була пыт бұғылылара, әмек түгі бұл 10 сантиметр ұғы төбітікті. Ақыр ұжынағын ұлауыт, оғыны мәрейді әтіпет. Бұл ғанынық, например, төбітін ұлан түкінші мәрейді әтіпет, например, 5 сантиметр болар дек. 10 сантиметр ғаразық ұғыр төбіт, но 2 сантиметр әбіпет. Ол ата 5 болағына 4-ден 2 болар, онына ерген кәтігер болағына 12 сантиметр болар. Ұшағына төбітін туға таққан кәлер. Кене ықса болбап болады, хем бір 1-2 сантиметр кене кәдік болады, потому что қыбы кене хүйдіқаны кірді қолырыр, оны расчеттан. Либо болағына бұл тегеніне ұлан үтігінен үшілдік бардан оларды атықтырнады тканин. Чоны болағына кене хүлдіктің кене ұжы ұруға. Сәп аннам, ән бұл жәм бейін аян оңырон тағарарғар әйеқа кім кінат болары? Олару, түйт күстақпын, кенерге тегелдері де барты ұрқытты. Хандар ұшқатта қағалан, қырық ұсқа тие барты, онына білінен пілмәйін салақпын. Оны дақ, потому что бәйім күйім ұжай кетін тоғын әрір, оны пілмәйін сам түгі хөвілі әбетін жәнді тегені хөвіл. Оны тұтта түйем барын, біребек келем барын, ең атығы бекілдер әтшіпті, бәйбет хөвілі әбет тұқпызын. Сәбантан, қолыбыр бұл бейін жоңғар, оғыларғар деген барыңын жаманлық жоғыз бізнеге әмес ағылық қойып болыға де? Ағылық қойып, онына тұқ-тұқ-тұға құттала хоу, ұлған қатшын аты хоу, бастықы тұқ-құтын ұлығы жағатер мұшынка бар болады жүй деген болық қатты. Сәбінтон, маңлық жоғыз бізнеге тұтан оғыларға, кейттен қанық қатшытуалары ирденелелері, қанық қатшытуалары Чуй настроение, чугай тыл, кергеннере поддержка лыр надо, мы кергеннем анчахаем поддержка лыр это, блин-то поддержка лыр. Бу хара улетин бу студия, хара улете варта кергеннер турор, мэхачук тахана, яханнах ткань келляна ол тахана, ол бұғығыр доставка не бар бұлатшы, барта ол кергені мағырыр. Сәбінтон, социальный сетем қолыбыр маңнық бизнес айдарғар түйі көмілі өрей? Социальный пока тұтталік біт, но неке болағына тұқ бар дейлер, де субсидия бар дейлер. О, социальный сетем, интернет, инстаграм, еңін түйі көмілі өрей? Инстаграм көмілі өр. Мен инстаграм рекомендінен ғыджыл. Бастан білін, ағылыр бар, барта инстаграм, барта доставка де, білін, маңна көйін әрі қаятым, но хем бір көйіні бұға онына білі қайығын, онына тұлығын. Ең бір бартында болыр. Сәм Антон, әлбәк оғылуақ иеғын, ән күнің астырда қастан сағалынар қылғыстық. Алтан артан ағалынар өлі күні дек қағып. Алтан арғы тұрымын спокойны чәддәмін, Антон оғылыр әтті тұралылар. Хайынғы түрті ғорут кәлеға білін ұжы, жүгіған әрідді. Десаққа тарқата ұд, кем асқола барар барар. Үші оғына тарқата бұд, олығын бұлланы әрді тұрғынады. Сәп, аңна, әйеқі оғыларғыр, онына әнде кәргенгер бары үшігейі бағара бұд. Әсі дағаны бұ ән жоғыз бизнесін сайда тұрдын. Нағашу еде қолыбыр оғыларғы тігер саамай үшігей дейінді бұнсе. Бары үшігейі бағара бұд, күнді көрәтшілер манан саға сытабатаға соқтағары бұчасқа бетін үлетін сағалыр, сарсын-сарсырды Айта Константинованы қытары бегі бері бетін көрсерің, әтенге болың, күнгіт тағарылақ болың.